Timbal demen raga demen. Benar. Timbal sebet raga sebet. Ya. Oh, I Dolar mati, ujang ci sing mati. Berarti Anda tidak setuju dengan penampilan orang tua? Eh, bangsat sih. Sarudin. Kéweh nabuh. Nah, cang ngoyong. Mantap. Komunitas seni Wanara luar biasa. Utang putih, baju putih, bersih. Sing lah setelan. Ka pura né, magamel né, gitu. Miskin. Misi raksasa to ngaran. Bin gamelan, Bro, tapi ané aluh. Aduh. Takut ya, kenapa masuk? Bin ulang, Bro, ulang. Sing congah, mara bos kéweh, tamu. Iya. Iya. Congah, dia gamelan. Iya. Wuh. Pung, pung, pung. Gitu kan. Iya, kalau pung, pung. Ada yang di barong bangkung ya, maksud? Ané asik. Pung, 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 gitu kan. Pung, pung, pung. Ah, mundur. Bercanda apa nih? Bercanda. Bercanda apa nih? Pas pecat, si ambul-ambul, mau ngapa? Pung, pung. Ah, mundur kan. Mesra awak. Jangan ada népot-népot lah, kéweh. Iya, wéh. Oh, Pak, Pak Jet nih gitu. Iya, Pak, Pak, Pak. Ini magaé, ini magaé Jet gitu. Sira, Pak, Pak, Pak. Aduh, aduh. Oh, masih gitu. Ini cara ngomong, Pak. Merok, siap-siap. Barengan jak nasi ini. Pak, Pak, Jet. Wan arum udah dua buah. Merok. Siap-siap. Pak, Pak, Pak. Aduh, jangan, Pak, Pak. Ya, wih, wow, Pak, Pak. Wah. Barengan, barengan, barengan congah, bungut jangan dia. Barengan. Ira, sekerasan dia. Iwa, Pak, Pak. Lambat, lambat. Barengan. Oh. Ya, Pak. Aduh. Lambat. Ya, ya, kondén. Ya, lambat. Sekarang berarti ini kurang semangat, tepuk tangan malih pisan komunitas seni Wanara. Rasa dia kena. Masih, samrak, samrak, Bapak, wuh, Bapak. Jangan mau jalan, jangan jet. Murung. Kondén. Lambat. Stop, stop. Murung. Banyak cara barang bangli. Ini sing juara. Ini kelemah ini kan terus. Terang, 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 terang. Apa bedak itu semua? Jadi, udah dua kampura yang sebenarnya sing bisa ngigel, tapi niki semeton titiang komunitas Seni Wanara, tepuk tangan malih pisan, luar biasa. Wuh. Tengah sia tiang bunga ini, tengah satu warna pesu. Mulai. Nggih, nggih, bing, lulus jam, lulus sekarang tengah satu. Mula gumi seni sira tenune wana sara luar biasa, mara kan gumi si. Jauh dua misi. Talang dinang ini. Ya nak kesiap-kesiap dari mangkin, wénten nak kerauhan dari dikit kan. Jadi kan, ya jang udah bungut tuh nih. Ampura tiang wau matakon ring panitia, "Pak, Pak, malih sida Betara napa pertiu wénten kerauhan?" "Oh, tan aman. Di adanya kerauhan ajak didik." Hebat. Napi mawinan, jumah tiang di Bangli sedang ngetop kerauhan. Niki sareng akéh pura dalem. Jumah tiang pura penataran. Dadi ajak 21. Ajak 15 kerauhan. Masih ben enam kan termasuk tiang kéngkén carane terpaksa milu kerauhan. Daripada semanduman. Kerauhan jadi nak patuh-patuh, ampura niki tiang bukan melecehkan tapi kenyataan. Tamat SMP, tamat SMA kerauhan. Bokné masemir, tangkahné matatung, bawa. Sore main TikTok, petangnya kerauhan, makanya bingung. Di Betara apa LC, dia bingung makanya. Kerauhannya patuh-patuh, menéang lima. Kenyang, udah sangi banget. Bingung, tiang nékén juk, tiang mau kadung milu kerauhan, matanya ngidam, otaknya beler. Kéngkén jadi caranya pang manyokot, ini paling jegég. Mata bakadung ngidam, bakadung mereka. Pada ngidang cunguh adokan. Parfumné ada. Kasar makebios nak bajang. Kasar mau JPU, balsem deh paling enak. Kena lingsir kerauhan. Makanya sing kena ban, kén gumi saja, kén gumi sing cara jumah, jangan di Bangli. Sira di undang Bangli, kira iri. Apalagi Tabanan mangkin gumi maju, apalagi di Wanasara, hebat-hebat. Seniman-seniman luar biasa. Penabuh, wénten penari, hebat. Mata gedé, hebat, sepok kan pesu. Oh, latihan, ada latihan. Nggih, lumayan. Oh, tam lagi watangan. Getap. Dan ada bisa bukan getap, iki gumi tengat, tengat jadi Leonardo watangan. Mat, tapi apa aja tengatnya jumah tiang di Bangli tiang nernak léak. Sira ten uning Bangli. Bangli gumi paling maju, tapi mawinan karena léak ajak balian di besik Bangli kan. Makanya mémén tiang bercontoh 9 sore, jam 7 malam mulai ke alun-alun Gianyar. Karena jumah tiang Taman Bali nak agak apa aja alun-alun Gianyar. Sing ke Bangli. Udah jam 7, kumpul ajak timpal-timpal, peturu ibu-ibu umur 60 tahun, yoga ketawa. Niki pasti wénten. 1 detik ketawa, ha, ha, ha. 2 detik ketawa, ha, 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 ha. 4 detik, ha, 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 ha. Takon idang mémén tiang, udah mulai gitu nih, yoga ketawa. Karena ketawa 1 menit, ini bertambah idang umur. Asal bekedé pasti sehat, padahal itu bohong. Jumah tiang di Bangli siu dah kedé. Sing ada lemes segar masih itu. Punya lemah butuh tuh. Makanya sing kena ban, tadi mangkin semeton tiang niki panjak terus sakti niki ring Kahyangan Dalem jagat Wanasara, yén sampun dados siki pakedék, pakenyum, niki yang paling utama, astungkara ring sesuunan, mapica karahayuan ring jagat niki ring Wanasara. Pak. Punya nih. Nggih, Bang, nggih, tinggal. Bro, main, Bro. Panaro. Panaro itu pojok kan? Oh. Oyong. Dah, dah, dah. Inggih, ring dané semeton titiang ring sajebag jagat Wanasara. Wénten minab sané jagi pacang mapamit. Durus unggahang bakti duéné malarapan antuk kuangin ka daging nasab. Duaning watangan duéné sampun majujuk. Durus. Tumbén cang ayah. Tanda anak generasi muda. Semangat luar biasa. Tapi Anda keliru dengan penampilan legend. Sa, sorry, bro. Né Pétruk yén angklung to bepidan. Uli sekat viralnya jadi tabuhnya baru. Terus Pétruk langsung paduk, dung, dung, dung. Bung, bung, bung. Aduh, kabel, ini apa? Ada pemadam kinclong. Bodi séda, blos, barang kompor, sor. Dia mati. Oh, cai ngadakang cang pang mati. Undang cang kén panitia Wanasarané. Kéngkén, Anda sebagai penabuh tolong koreksi Anda sebelum nabuh, pikirkan dengan otak dingin, tahu. Berarti Anda tidak setuju dengan penampilan orang tua. Eh, bangsat ya. Orang-orang bangsat Mas Surya. Bukannya sing banget tampil kabur. Ya kan? Sing timpal. Sing banget tampil kan? Ini timpal cang. Timpal ci? Oh, sama. Oh, iya, sing banget tampil. Di pil KB. Bukan cang sing banget tampil, cang sing ngajak. Oh. Oh, benar sing ngajak, karena Rama Gong zaman dadi nak sing misi bangké. Baik, dan diri? Dan diri. Masa ada bangké monoton nih dia. Yang penyanyi mara ada solo, masa bangké solo. Yang saya? Nggih. Gamelan. Ngigel, timpal, sanggar, Wanarung. Wah, nih. Saya timpal. Timpal. Yang cang pesu kéngkén. Harusnya ngigel, hargai timpalé magamel. Benar, hargai. Daripada pragina pesu sing magamelan. Ada sing magamelan? Men, bu magamelan ngigel. Ngigel, cang. Tabuh apa? Oh, tabuh angklung. Ya, tabuh angklung, tabuh apa? Tabuh bangké. Aduh, bangké ngigel. Bangké menyalahi aturan, cang tampil main leceh bangké. Undang cang main ke Wanasara. Mara jani, do main-main kéné nah. Sengolo. Di mara ya dango lanyah. Ai, pergena di klon dan pek. Oh, adi yang sapal sengolo sing ngelah nyama ini? Sing ngelah nyama? Mana dia apal? Béh, cang pidan kéngkén asal bebedik kegiatan di Sengolo tuh. Hah? Sudimara né tuh. Benar. Béh, Pétruk ngigel. Ija ngigel di bongkol nyuhé. Itu malu pada wajib. Oh, gitu berarti. Hah? Zaman pidan. Pidan. Ngigel apa, Mbak? Drama. Oh, drama. Masyarakat daerah, jangankan Sengolo ya, ganggu Tabanan, Gandrung masih tetap menunggu penampilan drama gong. Oh, berarti waktu ngigel drama main nu ajak ke drama nih. Masih pidan. Oh. Mara jani gén cang sing ajak. Cang sing keberatan, PKB sing ngundang, sing ajak cang ngigel. Tapi masyarakat dini di Wanasara masih tetap menggandrungi melihat. Tuh, cang sing sangat, ya. Lén mula Surya alit-alit. Hah? Lén Surya ibu-ibu. Alit-alit. Benar. Kompak. Ah, kompak. Yén cang pesu, wuh. Baru Pétruk pesu, eh. Sebenarnya sih wé ya, dah. Mana apa? Bangké. Eh, ben debat calon arang sih mesti bangké. Oh, rencananya awal kan sing. Mana? Karena dadak di sesunan itu mendadak misi. Misi. Oh. Tapi di Bangli, di Gianyar, Badung, Denpasar, bangké mategan, biasa. Oh, biasa. Ini jadi Wanasara khusus calon arang. Bangké ini? Mejujuk. Pemirsa sareng sami, nembé titiang ayah, ampunang titiang mikang dua gerilih tan wénten, sapasira tan uning. Nembé titiang lagi ki nyama saking Bangli. Adi, adi jak uli Bangli, pantet édéngang adakang pang bangké. Tolong berpikirlah Anda secara manusia. Sebelum Anda berbicara, pikirkan dengan otak dingin, benar atau salah, masyarakat yang bisa menilai. Wes. Omong, cai. Oh, marenglah. Timpal. Timpal oleh pidan, Wanarung. Sanggar. Wanarung. Sanggar Wanarung. Oh. Ci lah timpalé. Cang lah timpalé. Ci lah timpalé. Bener. Mara gambaran ngerti. Mara demen. Bangga, bangga, cang tak bangga gitu. Cang dari sih. Kerja sama aja. Kerja sama. Timpal baik. Oh, timpal baik. Bener. Yén cai mai ke Wanasara, nyén ngajak. Ya, Pétruk. Oh, sing mobil cangé. Adi sing sanggaré ora nyemput ke Bangli. Benar dong ngomong. Cai rasa iya kata-kata, yén cang Iya, kata jelék ngelah. Sebagai seniman, apa pun dikatakan kawan-kawan saya, toleransi, sekuensi dengan kehidupan seniman. Oh, benehné cang sebagai generasi peturu uli Bangli saling dukung harus. Bener, saling dukung. Oh, timpalé uli Bangli sebet, milu sebet. Yén cang kéngkén? Oh, timpalé demen, aku demen. Eh, cang sing taén bertentangan kéngkén mirip. Tuh, harus setia kawan. Setia tuh iya sekata cicing. Peturu uli Bangli seken tuh. Bener. Cang mau pelajaran hidup jadi. Né mara belajar. Ada, tuh. Peturu uli Bangli. Ya. Timpalé demen, raga demen. Bener. Timpalé sebet, raga sebet. Ya. Oh, I Donar mati, ujang ci sing mati. I Donar uling dija, kan uli Bangli, sing uling Cemulu. 2016, almarhum Bapak Donar udah menghadap. Jadi 2025 di Bandung. Harusné mara mati né, paling barang mati, mati gitu. Udah mau hidup. Seiya sekata, hu. Bertentangan, ya? Mang. Nah. Né mara gentleman. Boleh cang song muni. Dolar mati cang nu itu. Men nyén sing nawang seluruh Bali Nusantara, Hindu Nusantara di Indonesia. Terkenal pasangan ideal paling top, Dolar dan Petruk. Dolar mati. Mati nih lu. Cang mati. Cang hidup. Nah. Inggih. Duaning wénten piorah nyaman titiang. Titiang iwang matur ring iratu sareng sami pametek. Napi ja atur titiang sané sampun lintang, iwang atur titiang ledayang, ampurayang titiang. Malih pidan Ida Betara Sati pacang masineb, atu jero. Malih pidan masineb Betara. Bénjang. Bénjang Ida Betara Sati masineb. Oh. Jani gén cang kesempatan ngayah. Bin puan cang kan berangkat. Ah, bedangan. Truk, aman ngeling mata, maksudnya nyunjang bungut, maksudnya. Sing ada ganjel nih. Bedangan ring iratu, iratu sareng sami. Mangdene. Wéh. Eh, tukang soléng bangsat. Mara nak sedih ngadakang milu makejang ngadakang. Bedangan ampurayang, duaning wénten atur titiang tan manut ring kayun ampurayang. Oh, ya. Malih kalih rahina wantah mangkin mantan Ida Dané Ratu masadu ajeng ring déwék titiang. Oh, aduh. Malih kalih rahina titiang pacang mapamit, ledangang ampurayang, oh, nggih. Truk nyak mati, aduh. Udah cang sing ampan ada pangidih cai. Menapa idih? Cang sing idih apa? Masa cang sing idih? Biar cang nyama, biar nyén orang cang sing idih, pang sing cang aé nyakitin bener nyama. Majalan cang alih tongos. Suni lokane pang jak melah tongos cangé. Bener. Pang sing paling atman cangé ke dalam puri, barengin cang ke munah. Ujang cang ajak sing mati. Ijang nak mati majakan. Di dalam puri nak konyang, Petruk lah paling awak. Nawang ku rama kedasa nak bog ladi dramane kan ngayah konyang di jeroan. Gangsar, gingsir, dadap, kiul, yudana, Dolar, Petruk. I Dolar di dapur ngiling siksekan karena saya ada aja yang ngigal. Yang mula tresna, menyambut tresna, matimpal I Dolar ngeling jajakin. Ujang cing ngeling lar, saya ada aja, mati. Oh, cang sing dadi majakan. Men. Yén cing kéngkén kunan munyin cing. Iya, kata Dolar mati, cing mati. Adi cing adakan nyama baik orang mati. Keliru Anda sebagai anak muda doang. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin, benar atau salah. Ceplas-ceplos di muka umum berbicara, anggap diri paling baik, anggap diri paling benar. Tolong pikirkan dengan otak dingin. Oh, saya generasi muda. Karena Anda lahir belakangan, perkembangan luar biasa, kamu Kelebihan ada anak muda, tapi kekurangannya pasti ada. Buktikan kata-kata legend. Cang jelema tua, lekad dorenan, katrok otak cangé. Tapi bagaimanapun kekurangan saya, kelebihan pasti ada. Bukti fakta yang berbicara. Nih, mik mati. Yén mik mati, dong orang mik mati. Sing bo maciri-ciri, mula tenget bumi. Tenget ya kan? Mik mulai mati. Mik mati. Sun mik, ané ngagon mati. Dah aneh. Oyong, oyong, dong, segitu. Ampura. Cang pinan ditu. Dani titiang orang ampunang lah. Alih, liakin. Dah kuda dia liak. Dia liak. Mana sana, Bos, Pak? Tunggu lu. Dia ganggu. Batas Kediri ngawanang alih ke persiapan. Aku udah liak. Mai makejang. Rebut. I Pétruk. Mik. Kita sing takut. Dan no, itu bener tadi. Weh, tepuk tangan, baru udah undang. Ya, ampunang, ampunang, hanya marem lajang, dan ampunang. Nah, wajar tuh liak nak nyakitin ipel biasa, asal sih mesti kena nih sakit ini begitu. Lu mesti undang liak tuh. Di Tabanan ini nak galak-galak polos ya. Galak polos. Yang sekan jadi main liak sing ngeci ama cang ama. Oh. Ija ada liak di Tabanan nambah kulit keriput ini. Gameplay liak kan. Isi bedek ama. Isi bedek. Emang? Ada undangnya. Cai. Cang undang. Bener? Liak. Bangsat tuh. Iya. Kan sing undang ama. Ya kau orang ketok cebro, jani main lah. Wih, wah. Jadi tontonan. Wanén. Kin masyarakat, kin semeton pada saat di Pura Dalem, wanén. Ya, Pura Dalem apa tuh? Wih, separuh main jani. Jani main, para rebut kan. Jani main. Oh. Ada harus jani main tuh. Hah? Ada harus jani main. Muni ramene ada liak main. Cang tuh aneh, jangan diramene cang undang. Rame. Bener. Kene, Bro. Aha. Mumpung ada orang ayah. Bener. Oh, wih. Totalitas atau ayah. Heeh. Undang liak. Ya. Nyak so ngidang dia undang liak. Wah. Oke. Udah, cu, cu ngidang orang undang liak. Mumpung wani. Apa wani? Cang sing bani. Jangan cang cadang, mana jadi Kediri apa? Amat cang mulih. Cang diramene bani. Yang ada liak ini, nih orang yang nyekcak. Oh, kan diramene bani. Bener. Nggak bisa, eh? Bener. Bener. Gitu, anak itu. Oke. Cang biasa ya, telepon. Weh, main, main, main. Diramene. Ah. Mana teko ya, konen cang antem mau becak ada melata. Jadi sungai becak banyak latik, belum pulang apa banyak latik. Oh, gitu, Bang. Gitu, itu tekniknya berarti. Oh, teknik ada. Oh, diramene tuh. Wah, main, main. Diramene. Serem dong. Oh, gitu. Ya, bisa, eh? Ada, sama dah tuh. Tanah biasa, tanah biasa. Buat awang sing nyaruang sebet, nyaruangnya, tapi dia udah cang udah ngeliat, bro. Cang kayak gitu. Apa makada jadi nyama? Memang, berayo. Ini situasi gumi ini kok. Yén orang mayadnya sing suud-suud kata orang yadnya. Kéngkénang. Dija duduk nyama tugelan ajak masikutan né, ajak kuit, ajak uyuk sing karuan gelah mati. Ento. Mati ulah pati, salah pati. Bener. Bener, kadén pisaga, anu, kadén timpal. Kadén timpal. Bener. Né, kadén to, bangsa raga menuduh praduga tak bersalah, boleh saja. Tuh, jadi gini nih. Hah? Lu masih saja dua kan jadi. Oke. Jangan ada cing. Jadi nih tak si cocok sih dari gitu. Sing ada gitu. Tapi ada patih. Pernah apa ada kenika? Oh. Men? Oh, bisa aja. Tuh, benar. Ini benar. Apa ada kenika jani raga pada pandang. Benar, raga pamaken apa? Mapica jani pamargi ada becik. Oh, ini pamagar Maha Patih, Maha. Terus.